Менди, хүндүлүг чонум. Ада-өгбелеривис биске мындыг чараш, каас чараш бойдустуг, арыг агаарлыг, арыг хемнерлиг, кончуг чараш черни арттырып каан. Бис аңаа болза өөрүп, амырап чурттап чоруур бис. Ынчалза-даа бо мындыг чараш черивисти үнелевес чоруктар хөй болуп турар. Чүл дээрге ам дыштанып келген улус, арыг агаарже, бойдусче дыштанып келген улус дыштанырындан аңгыда кончуг хөй бок-сагын аңаа арттырып, кайы хамаан чок чоруктар көвүдеп турар. Арыг агаарже дыштанып келген улус бок-сагын, ишкен-чиген чеминиң картын катай ап алгаш чоруп турарын шуут база катап кыйгырар-дыр мен. Ам бо дыштанган улустуң богун ам канчаар-ла ону мен чыып алгаш чорбаайн че. Бо харааландыр октапкан. Бо мындыг суг чүүлдерни ылаңгыя шуут аныяк-өскен черле шуут боданырын кыйгырып тур мен. Дем чаагы тайгадан болза чыып алган богувусту октаар дээш, хоорайга мындыг бок төгер черлерге кээривиске, ам чаа чыл соо хамык кижи бок-сагын октаптарга, ам чогуур ужурлуг ажыл черлери күш четпейн турар хевирлиг. Ам кончуг көрээрде, мындыг ынак хоорайывыстың экологиязының байдалы база нарын деп ам шупту билир-ле болгай бис. Ынчангаш черле оода бойдус черге чорааш, бок-сакты октавас кылдыр кижи бүрүзү өске улустарже эвес, бодундан эгелеп аар болза, кончуг эки деп ынчаар санап тур мен. Ам бо бок-сакты ам чогуур ужурлуг черлер четтигип, черле аштаар-ла боор деп идегеп артар-дыр бис. Оон аңгыда чуртувустуң аң-меңин кумага чок төтчеглеп, чалгааранчыг-дыр, аңнааш кээр-дир дээн хевирлиг мындыг шын эвес бодалдар көвей-ле боттанып турар. Ынчангаш силерни черле Тыва чуртувусту бис камнавас болзувусса, кыдыындан өске улус камнаары дыка берге. Ынчангаш тывалар, боданыылыңар, кыйгырып тур мен.